Wes. Wes. Bapak, Ibu, mari kita lanjutkan kepada langkah kelima dari sesi yang kedua, yaitu memahami perilaku anak. Dari langkah kelima ini yaitu adalah mengurangi perilaku buruk kepada anak. Terus pasti jenenge putra anak kecil itu pasti enten perilaku buruk. Dan untuk pripun caranya sebatas perilaku buruk ini bisa berkurang. Nanti makanya kita belajar sarang-sarang Bu ya. Nah, seperti dalam kitab ini ya, di sini diterangkan buat bilang itu cara benar. Napa nih Pak? Ini kitab ya, cara mengurangi perilaku buruk anak di usia di bawah 2 tahun. Tapi saat ini dibakar, monggo kita SBK dulu supaya biar gak ngantuk begitu. Tangannya kita angkat ke sini. Buka tutup, buka tutup. Tangan di pinggang. Buka tutup, buka tutup. Bertepuk tangan. Buka tutup, buka tutup. Tangan di pinggang. Buka tutup, buka tutup. Bertepuk tangan. Oke, sampun, makasih. Monggo pinarak malih Bu. Nggih. Nggih to men kersane mboten ngantuk. Pas Pak iki. Kita lanjutkan. Gimana cara mengurangi perilaku buruk anak di usia di bawah 2 tahun. Niki enten utate setunggal napa niku membuat lingkungan aman bagi anak. Nomor tunggal terus anak niku nek tasik dereng umur 2 tahun nomor tunggal niku lingkungannya kedah aman, kersane nyaman, terus membuat ketika sudah aman perbuatan yang dilakukan pun juga akan menjadi baik. Nomor kali membatasi anak menonton TV. Terus napa Bu? Nek nonton TV aja dimben terus-terusan Bu nggih. Sama sedinten. Ngene jenengan perkara jenengan iki ngoten Bu. Gak tahu Pak. Gak tahu. Ora tau belas tapi di HP terus. Wah, main HP. Ngene Ibu Sugiono. Nggih kadang-kadang batasi Pak. Batasi nggih. Ngoten niku. Kadang batasi terus nangis. Oh, ngoten. Nggih. Ngoten niku berarti kedah sing sabar malih, kedah diparingi pengertian, bagus napa nonton TV ini mboten kesel. Ini Ibu Fatih pripun Bu? Iku wah, terus niku lan kadung beripin-ipin iki. Los Pak. Nggih. Senengane niku nggih. Ada kan kartun Pak niku. Kartun niku setiap jam kan enten niku. Niku. Kadang mboten saged niku dipengingken bareng mboten nangis Pak. Nggih. Terus memang diparingi pengertian sing alus kersane napa sing dikawetne niku boten sak senenge piyambak. Yes, Nggih, Bu Arifin pripun Bu? Oh, Ngaturane. ngapunten lho. Nggih. Lansia. Nggih. Napa Pak pertanyaannya? Nggih. Berapa jane kok Ngantuk Bu ya. Wis balik jas mriki kok ngantuk Bu. Wah. Nggih, salajengipun mengalihkan perhatian anak dados kados wau niki nek puterane nyuwun napa diarekno terus nyuwun es tontong wis diarekno ngene permainan yang lain yang tidak membahayakan. Terus salajengipun mereka menjelaskan akibat perilaku buruk. Dados nek badhe nglakoni mawon niku diparingi penjelasan. Oh nek dengan nglakoni dolanan genina mungkin moga nek ini kok tangane tentu terjadi disabet sepatu nopo kersane anak niku ngertos akibat buruk yang dilakukan. Siap, Pak. Lah niku kangge
usia sing di bawah 2 tahun. Benten malih mengke sing kangge usia 2 tahun ke atas. Iki Gak podo Pak ya. kok mboten sami. Ora dipanjang Itu Pak. Mboten soalnya kan sing lalene kan mesti rada dunung to. Wis rada dunung dikandani wis kendho Bu, ngoten niku. Oke. Nah, niki sing kangge usia 2 sampai 8 tahun. Nggih mau menjelaskan akibat dari pental guru anak niki bergelut niki ketinggalan. Mereka season lah. Pas saya Di anak sekolah aku kan kalian rencangnya gelut niku Bu. Terus saya ibuke kersane mboten gelut teng sekolahan. Karena niki macam itu. Terus niki membuat aturan bersama anak. Anak-anak umur 2 sampai 8 tahun kan mesti saged diajak komunikasi nak dengan melakukan kesalahan aturannya harus seperti ini. Gitu. Kantun kesepakatan panjenengan kalian Bapak Ibu kalian putra. Nonton Bu. Terus saya nonton TV ngantos jam 9 baru itu tidur. Lah niku aturan itu harus dilakukan. Terus lagi pun memberikan waktu untuk menenangkan diri dan berpikir. Nek sampun nglakoni napa kesalahan napa kurang pas niki diberikan waktu supaya anak itu berpikir, oh iki aku bener apa salah yo. Nggih Bu nggih. Terus selanjutnya mengacuhkan tindakan yang tidak berbahaya dan hanya untuk menarik perhatian saja. Nah, iki nek nglakoni hal-hal sing boten napa sing boten membahayakan piyambake niku dibiarkan mawon tapi diberi pengertian supaya tidak apa ya istilahnya mencak ngawur ngoten lho Bu. Nggih. Pripun? Nah, anakku seneng mana kursi. Nggih. Rumah bermana kursi ya kok. Duh. Mana anak anjir. Iku pantese niku putra jenengan diparingi alat olahraga. Jadi kesane giat olahragane akhirnya malah berprestasi mbiji. Kalau diparingi alat olahraga di kalau hobine niku kan senengane mbuh lari, mbuh voli dan sebagainya dialihkan ke olahraga. Kersane niku. Ngoten Bu nggih. Nggih. Oh nggih, salajengipun di film niki Bu ditayangkan nggih, coba tayangan film langsung. Filme niku napa Bu antarane? Ngertos boten? Sing niku lho. Kalih sami kalih niku. Oh. Nggih. Nggih. Sekolah. Sekolah. Sekarang itu mau. Diberi pengertian kalih ibuke supados boten derek napa boten nglakoni perbuatan sing awon kalau tukaran. Mungkin enten aturane nek nglakoni berarti mungkin diparingi napa hukuman lah istilahnya. Nek umur 5 tahun berarti mungkin berdiri 5 menit atau berdiri diam dulu 5 menit gitu. Tentu nggih. Nah, niku kangge, tapi niku kangge usia sing di atas 2 tahun. Nek kangge usia di bawah 2 tahun nggih boten saged Bu. Soale direktos. Apa dihukum aturan sing digawe bareng-bareng itu lho Pak? Nggih. Terus mun nanten kesepakatan Bapak Ibu kalih putrane ngoten lho. Nah, jenengan nek melakukan ini, melakukan pertengkar berarti sampean dikasih uang jajan selama 1 hari sama mama seperti itu. Ya tapi jangan itu Pak. Itu. Lah kume iku lho. Mboten Lah niku. bentuke iki. Nggih namung iki putune to Bu, tapi kan jenengan yo gagal kok rencanaku mek bapake. sing mesti kan antara orang tua harus konsisten, Oh, nggih. kompak kedua orang tuanya. Nah, terusnya memang dalam menghadapi masalah pengasuhan anak itu sangat kompleks sekali, sangat sulit, terlebih ketika orang tua sedang merasa kecapean, akan mengalami murid-murid buge. Harus Pak. Kudu menahan emosi, kita sabar supaya kita bisa mendidik anak-anak kita dengan baik dan nanti anak kita bisa sukses, bisa menjadi anak yang bisa dibanggakan oleh kedua orang tua, terlebih bisa bermanfaat bagi orang lain. Intinya ketika melakukan kesalahan berilah waktu
pada anak, pada kita sendiri untuk memikirkan apakah yang dilakukan ini benar apa salah. Kalau jadi itu perlu diberi waktu biar menenangkan diri dulu. Ngoten Bu nggih? Nggih. Niku sing saged kula sampaikan wonten ing sesi 5 di langkah kelima ini. Terima kasih.